dorde nephan pano-e. Ingti dorde manghu dorde nephan pano-e. Okorpi nangphan ke kanghon dokoklo bon. Itum helo Chingrum Group Dance, consolation prize alangli Wilson Singnar ahin pensi pajir pon-ikpo. Nanglitum chini ma? Neli along bang do-etlo, nanglitum along dome avene. Judges akhai atum kangkung kangsai. Ejangpi atum ke nusoi. Ri chata dunai, kadokave. Laba Sengribo Rongpipi alanglitum ahin pensi second anong-e alanglitum ahin pensi chepa dance. Kadokave ta ri chata dunai. Alanglitum elo pipon, pipaji ponji lake. Barilong along alangli ta inut palongdun. Labangso anong-e pajir palong ponlo. Need Master Dance Group. Lasi labangso anong-e Madison. Labangso along alanglitum heloving dan segeran lan kachepaduk. Alanglitum lapen bong atum nanglitum an dak. Kechengsi bong nangliphan karjuji alamthe. Rat atum chonghong prong lasi nanglimen koson pachini jatha. My name is Bobita Rongpipi. Achoro lo. Lapu banda pidha. My name is Sarojini Hansepi. My name is Dipali Hansepi. My name is Clarmelin Timungpi. My name is Serlini Teronpi. My name is Jimson Hansepi. Alanglitum amaster asonlo, alangli A to Z kecheng pen kejut kethan abangphu, alangli ahin pen kethe thini kethak gunji aphansi chuni. Ansi pachini tha. Kechengsi kaprek kaprek alam chethan thai pun neli kadokave non dak kedusar. Tu jepang thang lapen non ta ebila poteng le ebila ason nama. Penang an ning karong ketheklong je kami neli kechengsi kachoro kangtung e. Ladak ka-organize mate kepatir pi atum. Mirjeng Aterang Barilong ahavar along nanglitum ke conduct pon mate nanglitum ka-organize pon thek apot. Nelitum Meet Master Dance Academy ahin pen lake nelitum ning aklong manji. Nanglitum nang choro lapen nelitum labangso nelitum kethan chepaduk pen mate la nelitum students atum aphan kethan chepaduk pen hem pen kevang pen chenglok dak tu jepang thang, mek jalongle, jalongle, tame nelitum first lo, mane nelitum ning sapiklo, lasi nelitum hadak la Meet Master Dance Academy nelitum la Dongmukak si khulilo, nelitum bang thom, eneke, nelimen, kechengsi nelimen chethan pon, nelimen ke Surjo Phangcho, lapen te nelitum than rapet, Jirpo Bangthong, alangli kedang dua tame alangli men ke Mindra Tisso lapen ako nelitum thulang alangli men ke Mirjeng Tisso. Lasi nelitum bang thomsi alanglitum aphan hem pen kevang pen chenglok a parents atum kadokave nelitum si responsibility lo alam ke. Lasi lapu-an responsible kan pen nanglitum ladak Barilong ahavar along nelitum nangkehumri apot ke lake nelitum akopai mate kadokave nangtum ahirjume nangkepidun apot si nelitum ning thelo. Isi. Choro parlo, labangso question neliphan nangkeraisi abangke, neli ning aklong pen neliphan nangchorolo. Kechengsi abangke, ahok pelang chethan apotlo. Pining si nelitum academy dam nelitum pining si khuli lang lapen te August 30 si nelitum pining nelitum Dongmukak KFC asai hem along si ahut the talma si nelitum hadak si chingki chethan pen, hala KFC kadokave atum pen chethan pen, nelitum hadak atum arong abang longlo, lapen nelitum ka-practice tame nelitum August pensi chengponlo. Lasi labangso August pen chengdet pen abangke non pen abangke batai thom kechoklo. Nong-e kevan abangke kechengsi abangke nelitum Golaghat pensi vanlo, lapen te second abangke pensi 25, la Phuloni. Phuloni along tame nelitum la nelitum student si first vanlo, lapen te second abangke la nelitum mate la, hala pinso mardum si second mai vanlo. Tame pinso mardum abangke, komen tame nelitum performance abang langlo. Labang ke longle atum than ni ke ave. Kami atum penang an ke kam mistake ave, energy tame lose. Lason thailo. Labang nelitum, mane nelitum aphan judge atum aphan pencheng lo kadokave aphan nelitum longledet labang ke thang aning keso ave lapen te thang aning ke ave. Kami alangtum kechokche abang dokok atum ta. Lasi non pen abang la nanglitum la Barilong Mirjeng aterang along abang nelitum non pen abang ke ingdeng kethom ansi longlo, kechengsi non sai labang ke. To, choro lo, nangliphan karju. Mesen mesen rat aphan pachini thek apot. To, next. Alangli ahin pen damthu nang. Majok ta than non de. Kacharli inutvet tong charli bom ma? Kali, nete pen. Ke, nangkethan abang do? Kali, banghini lo. Banghini si kan bom. To, thank you, lapen bitha. Aphrangsi nangliphan karjuji, alamthe nangli men chethan ya tharap aphan. My name is Priya Inghipi. I come from Manja. Thanks. Nangli kekan ho inutvet tong kekan ma hem kacharli ho nangkethan abang do ma? Inutvet. Inutvet. Kekan bom ahut inutvet kecharli ahut kachingnek, mane ingnek bom bom ason kan bom ta do ma? Hadak pen kevangji pu. Nangli ning ko-an do, kedunji aphan do ningtung. Neli men Atur Terang. Nanglitum kekan abang ko-an a-group do ne? A-group banghini. Banghini, non banghini kan bom pen next nangkekan unji atum aphan aning parong pon theklang ma nanglitum ahin pen? Thekji. Nangkan unlang pote kekan ponji aphan ardi pi pon unlang ma? Unlang. La banghini ta kekan angbong pen ko-ansi kachetonte do chingnek bom, mane ason do ma? Do. Ne ko-an kacharli si la pinong ave nangkekan dun aphan nanglitum kachesik lo? 1 week. 1 week. 1 week angbong pen nanglitum dak Barilong Mirjeng ason chom along kachepate dunji aphan kevang aphan ning hangpik ason do ma? Oh, do. Tangte mo neng asingkan ta dak nelitum talon chihor so arni ta nanglitum kevangji aphan ning hang do ma? Do. To, thank you, bitha. Aphrangsi nangli men chethan itha. Neli men Horongbi Ingti. Nanglitum kekan rap kethut jirpo pen koson kekan pensi amodel palang meji pu lason kachethan sai adhut chingnek bom lason do ma? Nelitum ke neli methang le kacharli kali. Te komatsi kethan abang do ne? Sar Bharat Timung. Dak kethan abang achechar nangdun ma? Oh, nangdun longledet bon la. Pine busy chet bon kam. Thangthe to, te lahan bitha. Nangmen man than tharap aphan. Neli men Dhoni Ingti. Nangli kekan abangphu kavedet apot ta choklo, arjujilo pu, alangliphan arju thudet nang, pidet nang. Kardom kadokave, pini labangso Barilong arat atum aphan sitame ningkangsam kardom pajirlo. Ahokpet alam abangke neli kachepate vek abang kali. Muthe neli hol. Ilitum ta thekvekji. Lasi. Thank you, thank you. La klimsomar atum aphan tame kurvangthu pidunlo, dame jume. Lapen non ilitum Barilong along arji kemenei menei. Non. Thri si hini pati pon. Aphrangsi nangliphan karjuji alamthe ke lahenlo. Rat aphan aphrangsi nangliphan pachini det tha. Hey, sir. Nanglitum labangso kekan la hini anong kelong ko-an ning karong.